Joto no lamchak sao, Rajaha ni Khupo channel dei khe, aini mung khe Dobin Chongpring se, Mizoram, Assam, Tripura, Manipur, Indian phathar tongnai Bangladesh, Myanmar. Tini nang buskang wo khupo kta tuibimo khe, lai thangnaima 23 May ni Chief Minister no kaukting blai bai khe ye Bru Sahitya Academy of Tripura rao, Kaubru no tui ye kauma salai nai ni baoh panda wo CM, Chief Minister Doctor Manik Saha bung no lekha ri ou. Himba bung bai malai ye kauma salai nai ni baoh panda wo, kaukting blai bai khe rimo. Tini jora pho no reply ri ya khou. Malai naima brephuh wo abo kau taoh wo pho no reply ri ya khou ni baoh panda wo thanng ye malai mai ya ong ye tong ou. Boro Bru Sahitya Academy ni tangphang tuiphang rao. Tre video kta mai soh nai ni baoh panda wo Rajaha ni Khupo channel bai nang krung ye tong di. Akhe che video rao wo hoih ye kari nchungnai tong se hing khe bo aini screen wo number ri ye tongmo Facebook, akhe WhatsApp wo nang hoih mai ou, akhe krung ye nang kari maimo ong ou.